Pafupifupi madera onse a mdziko lino mumachitika malonda a mbewu zosiyanasiyana. Nthawi zambiri alimi ndi omwe amakhala ndi mbewu zomwe akolola, ndipo kampani zosiyanasiyana zimatengapo mbali kugula mbewu kwa alimiwa. Kupatulako kampani zikuluzikulu zogula mbewu, palinso anthu omwe amagula mbewu kwa alimi. Anthuwa amadziwika bwino ndi dzina lokuti mavenda. Kamba kakusowa kwa misika yokhazikika m'madera ambiri mdziko muno, mavendawa ndi omwe alimi ambiri ang'onoang'ono amadalira akafuna kugulitsa mbewu zawo, ngakhale kuti alimiwa amadandaula kuti mavendawa amawagula mbewu pa mtengo yotsika. Koma nchifukwa chani mavendawa amagula mbewu motere? Alimi, kunena zoona, sitimabera. Alimi timagula pa mtengo wabwino. Kwa amene amadandaula, kwa amene atenga nyemba yosaoneka bwino, ndi sitimalola kuti tigule ngati ndi ya quality poyerekeza ndi ntchito imene tingayigwire pa katundu amene. Ndiye tikanenerera amati ine andibera, ponena kuti ndinatenga nyemba, anzanga anatenga nyemba, wagula mtengo wakuti, ine andibera ifo andigula mtengo wakuti, fo iwo samaona kuti katundu wawo ndi woyipa monga wawo. Atha kunena kuti ife tikwabera pamene tisakwabera. Tikapita nafe kutawuni kwakagulisako, imapezeka kuti mtengo uja ndiotsika. Ndiye tiyelekeze kuti mtawuni akugula kilo 250, ndiye ife tibwera kuno tiyagula kilo 200. Pa 200 tazisiyira 50 kwacha. 50 kwacha chati upanga hire galimoto, mnyamata amene wakasaka katundu tikupita kutawuni kukagulisa, mapezeka kuti ka profit tatsanako kochepa. Timatsala mtengo omwe waperekedwa kuchokera ku boma, ndipo umapitirira pamene paja mpaka na umakwera mwamba chifukwa cha competition mmene ndikunenera kuti pamabwera anthu ena ni mtengo wawo wa high, ndo umaona kuti ne kuti ndigule bwanji ndionjezere 10 kwacha, ndo umakhala kupikisana ndithu mpaka na mtengo uja umapita ukukwerabe mpaka na ufika poti zinthu iya zili bwino. Koma chifukwa choti mulimi ndi mulimi, samayamikayo ugule mtengo wabwino bwanji, umva kuti chaka chino nde ulimi sinnapindule. Pomwe alimi amadandaula zakutsika kwa mitengo kuchokera kwa mavenda, nawo mavenda akuti vuto ndi alimi omwe sasamala mbewu zawo zikachoka kumunda. Timatha kumufuna katundu wochuluka pakamodzi, pezeka kuti munthu amatha kupezeka ndi katundu uja, koma tikati tiyambe kuphwatula matumba amene atenga, pezeka kuti katundu wambiri osaoneka bwino, zosanga zili phwi. Ndiye vuto limene timalimva kupweteka, chifukwa tikagula katundu uja timakhalanso tikusangisanso pa ndalama yathu ya mthumba. Ndiye tikasanga uchosa ndalama ija upereka uko, zimakhala ngati kuti pamatikhalirabe vuto pang'ono. Iwo aja asamalira mbewu ija, cholinga chako choti tizagula mitengo yabwino, kuyika malo abwino, kuyika malo kuti chizo chizamatani chizamadye nakafumbo asamalowe, matumba abwino. Ndiye tikamagulana mbewu ija tizigulana mitengo yabwino, kusiyana kuti chinthu cha chimanga mbewu ija asamasamalire, ndiye kuti pogulana tizigulana moberana kamba kakuti mbewu ija sili bwino. Kupatulapo kusamvana pa nkhani ya mitengo, alimi ndi mavenda m'madera ena samvananso za milingo yoyenera kugwiritsa ntchito poyeza mbewu. Ena mwa mavendawa ati m'malo mogula mbewu kugwiritsa ntchito masikelo, alimi ena amafuna bigili kapena beseni. Timakumana ndi mavuto ena onena kuti mwina katundu kuja ife tifuna tigule mma kgs, kumene kokagulitsa kujaso tikagulitsanso mma kgs. Ndi nthawi zambiri mulimi amene akutigulitsa katundu uja, iye scale mumva kuti sakuidziwa, chimene amafuna atigulitsire mwina muchipero chija. Ndiye zimatha kutivuta kwambiri kuti tipange estimate bwinobwino kuti katundu amene tagula muperoyo yemweyo tikamtenga muyika pa scale, kodi chichitike ndi chani? Zotsatira zake timatha kukumana ndi mavuto, mwachitsanzo ngati kuchuluka kwa katundu than imene timayembekezera, kapena kuchepa kwa katundu than imene timayembekezera. Kakhala kugula ngati mabeseni, apezeka kuti beseni chamwina sakudzaza, ife kuja tikagulitsa pa kilo, iwo kuna kukakamira beseni. Ndi zinthu ngati zimenezo timapeza kuti tikuvutitsana. Yabwino inali scale kuti aliyense asangalale, ndi alimi akunoko kuchikwawa kuno amakana, amafuna beseni. Koma nanga zingatani kuti mavutowa athe kuti ubale wa alimi ndi mavenda pa malonda a mbewu uyende bwino? Ndimaona ngatibe kuti chimene angachite mulimi, aonetsetse kuti choyambirira pofuna amuphunzire mvenda kuti kodi mvenda chimene amafuna ndi chani. Vendor chimene amafuna ndi quality yabwino. Chimene angayenera kuchita iye uja, aonetsetse kunena kuti katundu amene akubweretsa kunsika kunoko akhale katundu wa quality yabwino. Then mapereka chitsanzo kuti izi mukuziona ukukuzi ndi nyemba, ndipo masaka mukuwaonawo kuboolako sikuti ndife amene tinafuna kuti tiboole mmene muja yayi, koma ndi mavenda omwe akugula nyembazi. Chimene akuyang'ana kwambiri mmene muja pobowola, apeze katundu wabwino woti iwonso akakagulitsa kogulitsako akapeze phindu. Kuti alimi atikope, akuyenera mbewu zawozo akazichosa kumunda azipete, atengere chero bwinobwino kuzisamalira, kuti nafenso tikapita kusika kukagulitsako zikakopanso kuti gula, chifukwa tikafika pamene kuti amatenga chobaya kuzibaya, akaona sizili quality yabwino amatha kutibweza nazo. Boma litakhala kuti likuwaphunzitsa alimi aja mwa ubwino kapena kuwaphunzitsa ndithu njira zosiyanasiyana zosamalira mbewu zawo, ndikhulupirira kuti mbewu zija zikhoza kumabwera zili zoti zosankhidwa kale, zimene ifeyo pogula sitingamanenerenso kapena sipangakhalenso vuto lililonse loti oyayi timunenere mlimi ndi mtima wene kuti atigulitse mochipa.